Hunise, hunise. Na? Etu pra kuribi, moi la te sob ase. Aru tumi moi la mota nohoi koise to na? Maiki nohoi to na? Tumi janibi, to tumi moi ki koise, tumi kali police te dhura din ki koise, moi jun la kagos nai, tumi ki karne ghumaise manu, tumi medical check up kuribi to, thik ase, moi etu bi medical check up to tumi nakwa, kiti kuri loise moi khan, etu bi proof rakhi kena ase. Hunibi, medical check up to khali face te jokhom pala kwa nohoi, tumi ghumaise na ghuma nai mota khan lote. Kuri loise, kuri loise, etu bi aibo, etu bi aibo. Report dikhabi moi ke, fake na banabi. Report bi dikhabo, etu sob etia first moi khan etia yate court te pra faisla kuri ase, aru etu women, etu kiba te, moi report dia ase. Hello guys, welcome back to my channel. It's Kwam's Vlog. Time eman napao pra eman video banabo napare. Aji toh moi kotha ekta kobo. Olop homai, olop maina age para etu ekta family laga bishi controversy moikhan sob para sai kena ahi ase, moikhan sob jane ase. Etu kun ase koile Mr. and Mrs. Isaac eneka kobo. Mr. Isaac aro Miss, sorry, Mrs. Nalai duijon laga eman controversy hola laga, eman etu nishina jhagara kuria laga dikhi pai ase, moi bi dikhi ase, dikhi ase, dikhi ase. Ketiaba toh bishi mon bikhai ase. Ketiaba toh ene ek din toh kiba ekta toh kobo etu video karne eneka bhabi kena moi bi aji time pa karne bishi ene mon bi bikhai na aro kiba ekta kobole bi mon ja para aji toh moi video di ahi ase. Moikhan sob jane ase na, maiki ekta, mota ekta, ketia thakibo, shadi kuribi, nokuribi, hoilebi, duijon toh morom thakia para he toh thaki ase. Aro duijon thakia homai te, duijon love kura homai te, moikhan etu position toh saishe koile, mota para bi bishi jon maiki thakile bi tai ekla choose kurise etu maiki ke. Aro maiki para bi bishi mota thousand thakile bi morom lagise toh etu mota ekla ke choose kurise eneka dunia te ase de. Mota maiki thakia toh na, Nalai aro Mr. Isaac duijon toh oi chokra time te toh khushi khushi thake sob manu bi. Ene kunba toh 10ta, 20ta logote birai kena last te ekta log pai, eneka bi ase na. Bhal bi kuribo, biya bi kuribo, chokra time te toh. Aro shadi nokura time te toh, moikhan eneka ase. Hoilebi ekta kismat para ene kobo moikhan. Kismat para etu Nalai aro Mr. Isaac log paise. Moikhan sob tai khan la video te huni ase etu. Aro moikhan jani paise. Tai duijon toh koi ase ki 6-7 sal thakise koi ase. 6-7 sal eman bhal para thakise hola. Hoi, family ekta te controversy toh olabo, olabo, ketiaba toh. Hoilebi 6 sal, 7 sal tak thaki na, tai duijon olop misunderstanding aro suspicion olai na, tai duijon toh jhagara olai kena, eman social media te etu family matter laga ani kena, ekta para bi ekta, ekta para bi ekta, ekdum matai kura ase. Kun toh right, kun toh wrong, nabuje. Kile mane duijon bi kotha kobole toh eman smart te. Nalai hobi aro Isaac hobi bishi smart ase duijon bi. Kun toh right, kun toh wrong, nabuja hoise moi, pagala hoise moi toh. Sai thake moi bi hotai. Huni ase, duijon la bacha ekta ase. Eneka huni ase kunuba video te. Moi aji Nalai right, nohole Isaac right, tai right, tai wrong, eneka moi nokoi de. Hoilebi aji moi as a senior and then as a church worker, moi apuni duijon ke bi kobole mon thakia toh, bacha karne ekbar bhabi sabi duijon para na, Nalai para bi hoilebi, Isaac para bi hoilebi, bacha nijor khun karne ekbar bhabi sabi, morom para. Apuni duijon eneka jhagara kuri kena saishe koile, kijani ek din apuni duijon laga bacha para etu jhagara kura laga videos dikhibo pare. Iman ta koishe na ki, moi la baba ama eneka hoina tai bi sorom lagibo. Kijani tai etu sai kena bi biya rasta te bi jabo pare. Bishi manu family te dunia te saishe koile bacha karne iman mota maiki morom harai kena ena thakile bi eku nohoi de. Bacha karne thakibo, bacha logot thaki ase. Kunba mota para toh koi na, jai jabi, moi toi ke nalage, eneka maiki khan logot koi de, modu khai na, ki ki kure na, hoile bi maiki para, "Moi toi logot thaka nohoi, moi bacha logot thaki ase," koi na, thaki thaki na, aste, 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 aro family problem toh solve kuria, aste, aste morom ahi kena ending kura laga family khan bi ase de. To moi aji duijon ke, sob ke duijon ke bi request kuribole mon, advice dibole mon thakia toh, ekta, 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 ekdom tai galti, moi galti eneka ekdom duijon jhagara eneka kura para toh ketia bi nohobo. Evidence bichara para ketia bi nohobo. Hoile bi bacha, kuntu, juntu choto bacha ase, tai laga naam de, bacha la naam ki ase moi najane, hoile bi bacha laga naam de duijon ekjon ke ekjon ke maaf kuri kena, age ki hoise hoise, hoile bi ekjon bi ekjon bi cool down kuri na, na, poila nishina 7 saal kena thakise, eneka morom baji kuri na, aro restart hoile duijon la family toh iman bhal na, aro etu bi ekdom duijon bi bhal hobo, aro dunia para bi iman khushi pabo de, koina moi toh kobole mon ase. Aro bi moi ekta kotha kobole mon thakia toh, parise koile eneka family matter social media te na anile bi bhal hobo naki. Kile mane sob manu, choto manu, dangor manu, sob para etu tu social media tu choi, moikhan sob jani ase. Moikhan para tak youngster khan logote bhal lesson rakhi dile bi etu social media te na dunia kine chai ase, kina kuri na bhal hobo, family, manu, aro especially koa nishina youngster khan kina kuri na tai khan lesson bhal pabo, enika laga topic, enika laga type moikhan rakhi dile, moikhan channel te enika upload kurile bhal hobo naki, enika moi etu koi sai ase. Moi galti hoise koile moi ke maaf dibi. Aro koa nishina khandan khan, duijon la khandan khan pura bi thakibi koi ase na, nathakibi koi ase na, advice bi di thakibo pare. Moi eko najane. Hoile bi moi laga side pura as a YouTuber and as a senior manu nishina etu apuni duijon ke request kuri ase. Etu moi laga biswas ase ki duijon pura bi moi laga video tu sabo. Aro parise koile ena kuribi ne koina etu moi request kuri ase. Sob manu ke salam, next video te aro log pabo de.